Dumanon iti 11.2 million pesos ti gatad ti marijuana ken shabu. Nakumpiskar ken dinadawal dagiti pulis iti makalawas nga anti-illegal drug operations iti Cordillera. Iti Benguet ken Baguio City nadadaol tinasurok 56 aribo a fully grown marijuana plants. Nasurok sa 10 gramo ti dried marijuana leaves ken fruiting tops ken 2 gramo ti maatap a shabu. Nagkambagmat ti 5 drug personalities. Posible asumango iti reklamo a panaglapsing iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 dagiti suspect. Sigon iti Regional Operations Division ti Procar, impatong palda ti 20 ket maysa nga marijuana eradications, 3 a bypass operations, ken maysa a police response iti unaglaeng ti makalawas.